Namai gu Marasam kedeirei nsa ge haimena ze kelum. Namai gu Marasam railangbe, Fifth Pillar Tamil Nadu NGO me ne 0 rupees note ze million riagumme print tew pa kai de lei ze sa lei. Zaine chi print tew pa kaibe ge hekuâ bambe Hindi, Telugu, Kannada zai Malayalam lei. Fifth Pillar me ne 0 rupees note ze public tew gai de lei, railway station, bus station zai hechai ki ramme ge. India ge rupees note ramme misongga ze 5 rupees, 10 rupees, 20 rupees, 50 rupees, 100 rupees, 500 rupees zai 200 rupees lamui lei. Kane anui madau du 0 rupees kacheube anui ngau daume lei. Zai aipau 0 rupees note ze RBI, Reserve Bank of India me ne print tew ai kau mak lei, kagene Tamil Nadu Fifth Pillar NGO me ne print tew pa kai lei. Print tew pa kaibe pandeu ze anui chi ra. Aipau 0 rupees note ze print tew pa kaibe ndeu ze Indiaram ge corruption ze tew ncham ra hanggene 0 rupees ze note teleu pa kai lei ze sa lei. Penui ne sa ze, corrupt government me ne rangkâng kie dezaine, aipaube 0 rupees note pei lu ze policeme du tui a rang ai ra lei ze sa lei. Zai mpuiki ge, zai hechai ki ge, zai station ramme ge rangkâng demand tewme ze, aipaube rangkâng note pei lu ze policeme ne tui ra hanggene, aipaube 0 rupees note ze teleu pa lei ze acheu. Zai aipau 0 rupees note ze 2007 ge print tew pa ti kau de lei ze acheu ze sa lei. Namai gu Marasam pakenabe, Assam Dhubri District ge tingkum 30 riakau ziemmena rehangme ze hepuane attack tew bei ze pa chuna hereu injured di ze reheuki ge lamui lei ze sa zai kelome ramme ne sa ze aipaube hepua ze chuna riâ changbe du tat ro lamui rei lei. Zai Uttar Pradesh Mathura District ge tingkum 13 rehang poine ne, heleu poine tingkum 8 poine je kedui beibe ziegene policeme ne arrest tew ni de lei sa lei. Zai pe puinai pe peu helame kisuage bam dibe luagene napoine habe kuâ seu ze gu dege tingkum 13 poine rehang poine, pe ki taige bam poine ne pe na ze kedui ze laleube ziegene police ze FIR tew ai bei ze chuna chi tingkum 13 rehang poine je arrest tew ni de lei, tui ni de lei ze sa lei. Zai Philippines ge tingrui ka'nchibe benai tingkai gui ka'nchibe wangbe gene ziemmename 33 riagumme chai di de lei. Zaine ki ramme, zai kacham chamme ki kedi kedibe ramme tew nsia kam ni de lei ze acheu ze dam de lei. Zai Congress leader Priyanka Gandhi ne Amethi gene sa ze, UP ge tingkum 2022 ge lak 20 riagumme job pei gu lei ze sa lei. Zai UP ge Congressme bau ne kacham chambe loan, zai electric bill, zai kelangsangne ge chang 25 gumme kelaksiame hangge COVID-19 ziegene pei gai gu lei ze sa lei. Zai India ge scientistme technology kedime DRDOme ne firing tew rabe generation gu nuclear missile kacheube tinggîm kape gimi remote control gumme ne teiduibe, zai deu deu aia kapduibe, zai pelung ge marme pungduibe Indiame ne teleu pa kai de lei. Zai Nagaland ge drone limrobe camera kai lu ze ziemmena ramme du peuduibe, zena siam ramme du peuduibe, limrobe drone kacheube i kesangbe peranchi kesangbe teleu pa kai ne lei ze sa lei. Zai pe gu speed ze mokachung gene tune sangkeu changbe 28 minute gene ngkeu chang lu lei ze sa lei. Gari ne tebei tew ra hangge kunta kak medai pi riagumme tat kai ku lei, mokachung gene tune sang te rabe. Kane 28 minute gene ngkeu chang lu de lei ze sa lei. Zai mokachung gene tune sangkeu chang rabe 83 kilometer gumme la lei. Zai Uttar Pradesh Moradabad ge tingkum 30 kau rehangpeu ne pe nâu ze beuche nibe ziegene pechu Moradabad policeme ne tui ni de lei. Zai Tamil Nadu ge bus driver ne mpuimi kum 17 kau class 12 ge tei kau ze naisangne rape kedui beibe ziegene tui ni de lei acheu ze dam lei. Chi bus driver ze peting kum ze 40 gumme lei ze sa lei. Zai chi bus driver benai heleumpui ze Batpati, Madurai District, Tamil Nadu ge bam kau lei ze acheu ze sa. Zai chi heleumpui ze keu medai mpung di de lei acheu ze dam lei. Pe pui ne pechu neu gai de lei pa school tat makbe ziegene, kane pa mâ de rang mak pe pui ze ngki mak ze self pregnant test tew gai dege pe gu pregnant dibe ze keu medai chang di ze laleu lei. Heleu'mpui â pa kampungbe kangkim de lei kane pe pui ne chi lu ze policeme je complaint, FIR tew gai beibe ziegene chi mini bus driver du ze tui ni de lei ze acheu dam de lei. Bus driver ze pe nâu kû di kau de lei, kagene chi heleu'mpui du ze pa ngau ’nchi pe nâu hang lu neibe ziegene aigum acheu lei ze acheu ze dam de lei. Zaine Telangana ge rehangme kena kelak tew di de lei ze acheu sa lei, penai gu ring exchange tew, zai penai ba ge mehendi raw de lei. Zieme ka gene penai ze ’mpeu ’ntun acheu kû ra kau lau de lei, gay kacheube ze. Namai gu nâlangbe Marasam COVID-19 update. Coronavirus Omicron variant kacheube herarit namai case kechibe pa kedaibe 24 hours lung gene 7081 case kechibe pat te lei, zai ziemmena chai dibe 24 hours lung gene 264 COVID-19 gene India ge chai di de lei ze acheu sa, zai chuna active case bambe 83,913 active case la lei India ge. Misui de lei ningnui ne pie gai beibe ziegene, kanggia ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau. Hesua lung hang dezaine ai sua ibe Marasam ibe pei dai chi le ra hangge. Kelum de lei.